Oh guys, jaga durian dulu malam ini. Sekalian kita masak bubur pakai durian. Mantap guys. Warna itu apa bang? Bunga lawang. Orang apa? Orang sini nggak tahu kalau apa kalau pakai apa bunga itu yang di rumput itu. Kalau pakai cengkeh itu nggak tahu orang sini. Mantap. Duriannya kurang jadi nggak berasa. Wow. Bunga lawang itu tanamannya kayak apa bang? Bunga. Di Jambi ini nggak ada ya? Ada. Entah. Kalau untuk apanya nggak tahu. Di sini. Iya hangat ini mantap. Tumbuh nanti. Aku tanya tadi, ambil dulu tadi. Dia kan sini kalau buat rujak apa aja bahannya belum? Ya gula merah, sama cabai udah. Cuma itu aja. Iya. Berarti beda tempat tahu. Komplit ya. Tempat kalian kau bikin rujak apa aja di? Tempatku. Ada kacang. Ini bawang putih dikit tuh. Ya. Terus emang gula merah. Terus ya itu garam. Terus sudah itu aja kayaknya. Iya. Berarti kurang satu lah. Cuma pakai kencur. Kencur. Iya kadang ada yang pakai. Pakai kencur enak. Iya bang. Oh udah. Habis lah. Udah. Hah? Udah. Terus di. Habisin. Habis dulu habis. Manisnya aja kita kurang. Ini mantap ini. Nah, akal aku pas malah. Pas akal aku. Iya. Beli motor punai di sana itu ada nggak ya? Kita cepok pakai pelintang ya. Gimana? Jalan-jalan nanti kalau pulang. Nggak tahu pas nongkrong punai. Cepok. Nanti kita turun rendahan nanti. Mau turun? Gerak. Nengok jaring. Abang masang? Kalau malam punai jarak segini lah. Ayo tidur lah. Diem aja dia yo. Itu kalau nggak telak terbang yo. Pagi pas hujan. Hujan malah tenang deh nantinya. Selesai guys makan-makan. Ayo. 4 menit loh.